Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media Group or memberan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtarom báiyain bála asó buliyóre. Yar baade yián tó uggwá Borma zubanor uggwá video clip. Háfez Ataullar uore de asé elzam ókkol deddiya Rohingyar activist ókkol, onoráttu hás gorí hotá iín fúnon beci zorurot. Fúni no, fúniyóre buzóno beci zorurot. Mog Bormar plan ki? Tokriban eçé clear hoiyé. Te ebar aiyó eçé ki hoódde sai. Midiyar torfóttu banda hottú uggwá Bormaiya deháibo de ítare sual goijjé de, Borma óile óit fare, Mog óile óit fare, ar program ibá de furan óile óit fare, noiya óile óit fare. Lekin añára Rohingya ókkolottu hás, foittó din ibá noiya hónsa. Foila sualor juwabor maze hoódde banda hottú uggwá Moigga óile hoó, Bormaiya óile hoó. Hoódde Bengali ókkol hoódde Arkanor maze beci deri óite óite asé. Mogor fúañti meli zuli Bengali ókkolor faraiyó accíl, Mogor faraiyó accíl, ítara meli zuli accíl hísabe hoódde ítarare añára Ruahong Fa hoiyóre mataitam. Ruahong Fa mani ki hoi faro na? Furan faijja ókkol. Ruahong Fa, furan farar manúic, furan faijja ókkol. Hoódde Mogor fúañti beci deri óite accíl hísabe ítarare Ruahong Fa hoi mataitam. Te Ruahong Fa híbare de asé, e Bengali ókkole hoódde Rohingya hoiyóre hoódde dawa gorí, tarár hoódde zator nam Rohingya hoiyóre, hoódde unú zomanar maze hoódde ítara hoódde yián dawa goijjé, añárar koumor nam hoódde Rohingya hoiyóre dawa goijjé, unúye hoódde e Ruahong Fa hodinore, furan faijja hodinore, Rohingya buli hoiyóre hoódde unúye bút faibolla buli, aiyó ya unúye bút faibolla buli, ítarar hoódde Rohingya hoiyóre hoódde manil de, asé de ziyán hoódde añárar honó history to nái, honó tammaingo to nái, añárar decor maze Rohingya hoódde ibá koum nái uddúa. Manai de hone, unúye hoódde bút faibolla buli hoódde ite, e Ruahong Fa hodinore Rohingya buli hoiyóre manil de. Juwab ói giyói né? Fúinno né ebar? Arekkán hotá beci muhim hotá. Rohingyar leháfora goijjíl de manúic hodine hoódde ya, Kofi Annan komice de asé, añárare Rohingyare Rohingya hoi mainto, Háfez Ataullaye de asé, endilla gorón, ondilla gorónor zoriya de asé, cancel goráiye de, hotá yián aiyér. Ar uggwá dusra sualor maze de asé, óito fare íte de asé, immigration-or boro óit fare, Arkanor maze accíl de óit fare. Íte ki hoósso? Tóile tuáñrattú ki Rohingya loite mone hoódde, náki Nainganda loite mone hoódde? Zodi Nainganda loite mone hoódde óile, hoódde añára diyum. Rohingya hoiyó no, Rohingya hoiyó no. Rohingya añárar decor maze nái uddúa. Zodi tuáñrattú Nainganda loite mone hoódde óile, hoódde añára dibolla toiyar. Diyum de keéngorí? 1982 lor kanun mozin. Honnúa dehái diyé, 1982-or kanun. Zibá Rohingyar mootor kanun. Rohingyare zulum goille duniyaiye de asé dóribo, íbare zulumore ítara kanun hísabe banaiyóre Rohingyare zulum gorí hók hári loi genocide goijjé de, e kanun íba óilde 1982 lor kanun, 2008 ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံဥပဒေ hoódde 2008-or kanun íba. Ere dehái diyé de 1982 lor kanun. Tuáñrattú zodi Nainganda loite mone hoile, tuáñrare hoódde Nainganda upode mozin, 1982 lor mozin, hoódde tuáñrare Nainganda diyum. Rohingya hoi no, Rohingya di no faijjum. Añárar decor maze Rohingya nái. Aññí nize, íte hoódde, aññí nize hoódde Arkanor maze hazarottún aró beci hoódde maincóre, Bengali ókkolore hoódde Nainganda card ókkol diyí. Te yián mekká sual uçiya, Nainganda card diyé hoódde hazarottún aró beci hoódde Nainganda card hare diyé, ezzonottú dahá no zar. Diyé, NVC card diyé de. Te tar hotá mozin NVC card diyé de no de. Nainganda card honikor card no de. Buijjó né? Iya diyé de. NVC card dóra diyé de, héndilla bede haza duwa. Te hoódde 1000 maincóttun, 1000-ottún beci hoódde Nainganda card, aññí nize bazi di, Moge hoódde yián maze añáre kiu goijjé, izzot goijjé. Hoódde yar baade Kofi Annan Commission, e aiyé de ebar Kofi Annan Commissionor hotá. Kofi Annan Commissionor hoódde, goliyóre hoódde, zettót maze Kofi Annan Commissione, Kofi Annane hoódde, Rohingya hoi lofzó estemal goijjé, yián maze aññí siñçí lekí. Ite hoódde aññí nize siñçí lekí Kofi Annanor hañsé. Siñçí lekí de Rohingya hoódde añárar decor maze nái, tui Rohingya hoi lofzó íba eçé no hoóis, Rohingya hoi hoódde óile añárar decor maze ekko dhoóñr fosad óibo. Tui eçé Rohingya hoi no hoóis, añárar decor maze honó Rohingya nái. Hoódde Kofi Annanor gal hoódde ekkuare bon ói giyé. Hoódde Moge, hoódde Kofi Annane Rohingya hoi estemal goijjé de ehór yiánor maze Moge házar házar Mog ókkol neeli hoódde Arkanor maze hortal goijjé. Hoódde aññí siñçí lekónor zoriya yián hoódde ekkuare bon ói giyé goi. Kofi Annanore hoódde, ar hoódde Kofi Annane Rohingya hoi estemal no goré. Yiánor maze hoódde Moge hoódde hortal goijjé Kofi Annanor hotár uore. Tóile ebar buzá zadde mor báiyain. Kofi Annane, Kofi Annan komicone Rohingyare Rohingya hoi ki manaibálla goillé dé eçé? Añára acá borosa gorí dé Kofi Annane de asé Rohingyare Rohingya hók dito. Háfez Ataullaye de asé endilla gorón, ondilla gorónor zoriya de asé, bokabos gorónor zoriya dec báñgi giyé dé Rohingyare de asé Rohingya hoi no mane dé. Endilla hodún bokabos hotá hoó dé báiyain. Ó lekáfora goijjé dé murubbi ókkol, onora fúno sai. Hotá ín fúno sai. Bana fúinle no óibo. Dilor hane fúinno. Maáni buzíyo. Maáni fakka gorí buzo, lekin tuáñra hodún bokabos hotá hoó dé zin Mog Bormai hoó dé hodún hotá onora nize hoó dé. Rohingya ói baade yó. Yián beci afsus lage dé. Hotá inor maze onorattu itarar hélaf Facebook, Twitter, ore ore lehón accíl dé. Rohingya hoó dé íba tammai etto etto maze zatoi. Tuáñrar banawati hotá, bokabos hotá ín no óibo. Tuáñrar attitude lor kanun ín tuáñra banaiyó dé. Ín no. Tui tammai maze za, story maze za. Rohingya hoó dé íba hoto loite asé. Tuáñrattu en hoiyóre duniyare zanan accíl. Hono mikká danaiyó dé dehá no za. Háli Kofi Annanor kanun mozin hoó dé Rohingyare Rohingya hoi mainto, Rohingya Kofi Annane Ataulla, Háfez Ataulla góliyore hoó dé mana, no mane dé. Háli no dé ekkán elzam, nizor koumor uggwá murubbir uore dódde, uggwá bahádur fuar uore dódde, onora hoddúror Rohingyar activist báiyain buzó, onora nize buzó. Háleke Mog Bormaiye plan banaiyé dé planor mozin onora fúno ya, itara ki hoó. Kofi Annanor kiyamotor din uddá Rohingyare Rohingya hoiyóre hók dibálla manai no faitto. Ar Rohingyare Rohingya hoiyóre bana zubanottú hoi diya no maze itara hodún eteraz goijjé. Ite hoó dé añí nize baze siñçi lekki. Buijjó né? Nize baze siñçi lekki Kofi Annanor hañsé. Kofi Annanor zuban ekbare bon ói giyé. Tóile emotto dadai bagaira bagaira hodún hotá eçé hoiyé, akéri to añí keno zair. Mor báiyain, zará Mogor uore borosa gorór, Moge Rohingya hoi manibo en hoór, onorattu hotá ín fúnon sa, fúniyore buzón sa, Mogor plan program ki? Ar de asé Rohingyar activist ókkol, Kofi Annan komicone de asé Rohingyare Rohingya hoi mainto, en hoiyóre hodún najayez hodún hotá hoiyóre de asé Háfez Ataullar uore de asé elzam dódde. Onorattu hotá ín fúniyore, dilor hane fúni, onorattu hotá ínore buzíyore, nizor koumor mutallek ki hoó foitto, ki lekaleki gorá foitto, Kofi Annanor, Mogor de asé Bormar ganda plan, ínor mukhalef, ínor mukabelar maze onorattu ki hoó foitto, jinis yián báfi sintiyore onora no goró, mumikka goró. Itarar ínor juab onorattu Facebookot, Twitterot, oçé oçé lekaleki gorón sa. Onora lekíba de híba leyar de, añára goijjum de hín bec kom, añára beca beci goijjí. Ín ham no óiye. Activistor namor uore koume no manaileyó, activistor namor uore onora zin hoó, ín de asé duniyai fúne, kiyólla duniyai onorar activist hoiyóre maner, Rohingya no manileyó duniyai fúner hísabe onorattu hoó foribó de ínor juab maze Rohingya hoó de koum íba tuáñrar zin attitude lor kanun óite 1987 pusi foñci gaon uore óite tuáñra zin banaiyó, kintu tuáñra misá hañsá banaiyó de. Rohingya hoó de lofzo íba, Rohingya koum hoó de íba hotólote accíl de tuáñrattu tammain atto atto maze zo. Tammain story atto atto maze gele tuáñra sóiyi lot faiba de, yián tuáñrattu sóiyi gánore onorattu duniyar muúntu clear gori dona, leki dona accíl. Duniyaire zanai dona accíl. Age no do dóli ehón zanai do. Rohingya koum hoó de íba Arkanor zominor uggwá nosoli asoli koum uggwá thane thañi ta lumiyo. Tuáñra itarare hók tuáñra goríbolla, genocide goríbolla, itara musolman de tolla, tuáñra de asé ín hodin banawati kanun banai, periye gorí, killing icce gorí, Rohingya musolman hísabe itarare hók tu marum gorí, tuáñra genocide goijjó de, añára decor hók no, ehón añára Arkanor azadi sai, añára uggwá Rohingya, Arkanor zominor uggwá thane thañi zai hísabe. En hoiyé duniyar muúntu leká foribó. Age hók tuwailam de, añárattu ehón azad tuwa foribó Arkanor. Mog Bormar plan ek dhoilla, duno ek dhoilla. Mogo ducmon, Rohingya Rohingya ducmon, Bormaiyo Rohingya ducmon, mor báiyain. Ín onora añáttu buzíyore, Rohingya koumottu ki gorá foribó de, yián. Añárar Rohingyar zin activist ókkolor bazi ókkol onorattu sóiyi gán duniyare zana foribó, lekaleki gorá foribó. Midiyar maze lekí de, Bútidong hárir maze bóle, aijja binna 2 baze 45 minit, ódde tunor maze 2 baze 45 minit óile binna óile raitor 2 baze, 2:30 baze tunot óibo de. Militari hókumote jet plane loiyóre de asé, Bútidong hárir maze zeçé Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol, Mog bagi zeçé zeçé táke, Mog bagi ókkolor gáñthi ókkol sai sai bombari goijjé. Toi hás gorí Thoror kiyam, Tóur kiyang ókkol maze bóle Mog bagi ókkol asé bóle thári kiyal goríyore héçe tóur kiyang ot maijjé bum ókkol. Bum maijjé de hín de asé andaz gorá zadde 300 pon, 300 pon wala bum ókkol maijjé añára, Citong ot bum ókkol maijjé. Te héçe de asé, e tóuijja uggúa yó duk faiyé, aró oinno oinno maincé yó duk faiyé, e manúic moijjé yó, tóuro moijjé yián hoór. Baade Hindu, Hindu bóle tará bafus duizon, tará yó de asé duk faiyé yián hoór. Te oinno oinno zagar maze de asé endilla Mog bagi asé de zaga ókkol sai sai eri buzí no fari maze, aijja de asé militari hókumote zobordos bombari goijjé. Buijjó né? Yar baade Mongdor hárir maze yó zibá Nakaka nga gáñthi asé. Ibáre Mog bagi ókkole bout yar age kucíc goríba, sail kobza goríbolla. Te emotto, couta motto. Couta motto ibáre bóle hámla goijjé Mog bagi ókkole. Ibá kobza goríbolla. Te militari hókumot asé, uttú bombari goijjé de, endilla bábe maijjé de, ítara dháke uddú zai no fare. Engori maijjé militari hókumot. Te yián óilde hás gorí Busidong maze, aijja de asé, militari hókumote hawai jahaz loi de asé bombari ókkol goijjé, tóur kiyang sai sai, zeçé Mog bagi ókkol gáñthi loiyé. Endilla sai sai de asé tará bombari ókkol goijjé, besa besi aijja Busidong giya maze, elaka maze, buijjó né? Te Busidong town maze zin, yar tóur kiyang ókkol asé, hín sai sai maijjé de eriya. Mog bagi ókkolor adda maze sai sai maijjé hoódde. Bum maijjé de hín 300 pon wala bum maijjé hoódde. Buijjó né, mor bái? Tóile zará Burmese fori zano, añí link di diyan, añí gólile, onora ar bout beci lamba lekí. Añí muktasor gorí baiththá gorí hoi diyan aró. Te yián de asé hás gorí Busidongor hóbor eriya. Ei, aijja tarík 10 tarík, 11 mac, 2024 dinor hóbor. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.